Hello, ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksomo. Iani gital video-na dal·e na·simangna ia video-ko mainigimin tariatenga aro ra·baengamo. Dakgimin na·simang baksa grongna gita, ia bilsi gitalniko na·simang baksa chanchirimna gita re·baengamo. Dakgimin na·simangna dal·e ian ge·sa gitko ra·baengjok, uan Chesang Sangmani gitko na·simangba knae ra·angbomo aro nie ra·angbo. Uara mai dakanigimin da·aro viral ong·enga, mai dakgipa gitko ring·eminamo na·simangba knana gita man·gen. Dingtang dingtang nike Facebook, Instagram, Telegram, Twitter aro nike dingtang dingtang media-rang viral ong·engamo, unigimin na·simangba knae ra·angbomo. Mai dakgipani gimin viral ong·enga ia gitkoramo. Aro ua singer-kora mainigimin mingsingengamo da·aro hai, na·simangba kan·dike knae ra·angbo. Namnikjahama, angna ka·sajahama, angni kakket ka·sakon na·de chu·ong nikjama. Namnikjahakon, angna ka·sajahakon, angni igol chonnana na·de wate katjokon. Gualahama na·ra da·ode angko, skango apsan bidangko nape roako, nape roako, nape roako. Ba·ra ning·o mitil mitil dake roako. Los dongja nang·ni angko watanganina. Da·ode na·simang nikaenggnok aro knaenggnok ua gitkora mainigimin viral ong·engamo aroba mainigimin troll ka·enga, roast ka·enga manderang aro dingtang dingtang media-rang indakpile uko share ka·engamo. Ua nang·ni gitrang bilongen namachim aro bilongen knatoachimmo, anga an·tangba namnikachim. Diba ua mingsao mistake ong·ahamo, unigiminsa ua gitrang on·tisa knadikangaharamo. Anga an·tangde knae rona gita namnikachim, diba ua mingsani palo, ua katta mingsani palo knadikangaharamo. Unigimin na·a mikkangchi namdape tariangbomo. Aro una bate ga·subate na·a namdape tariangbo. Ua nang·ni mistake ong·aha, nang·ni gualani ong·aha. Unigimin je manderangan ia video-rangkoba nisoengachim aro ia gitko niksoengachim na·simangba kema ka·chinamo. Mande ong·e changsao gualani ong·aia. Aro changsao gimik kamkon daksataiamo. Unigimin na·simang pilakan kema ka·pachinamo. Aro na·a ba gisik sajachina. Bang·a manderangni troll ka·anigimin, roast ka·anigimin, aro bang·a manderangni u·iatanigimin na·aba gisik sajachinamo. Dakgimin na·a mikkangchi namdape tariangbo, bilongen nang·koba support ka·atenga aro nang·ko aganatengamo unigimin. Na·simang jerangan ia video-rangko nikenga aro ia gitko knaenga, na·simangba kema ka·chinamo. Dakgimin na·simang sakantikon mitela.